Ganjar Pranowo dengan elektabilitas tertinggi sebagai calon presiden 2024. Sementara urutan kedua dan ketiga masih ditempati Anies Baswedan dan Prabowo Subianto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sujuik jo simpuah sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun. Indak basisiah jo basibak, indak bainggo jo babateh. Kok ketek indak basabuik namo, kok gadang indak babilang gala. Wujuik sambah nan taserak kapado panonton kasadonyo. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak di Minangkabau. Jok sambah salam dianjuang, jikok ukua jok jangko nan talampau. Dunsanak Minang Mustika Jaya nan ambo cintoi, semoga selalu barado dalam keadaan sehat walafiat, dan indak ado kakurangan satu apo pun andaknyo. Amin ya rabbal alamin. Dunsanak Minang Mustika Jaya, satahun ka muko akan terjadi pamilihan pamimpin negara yang disabuik Pilpres, sarato pamilihan wakil-wakil rakyat yang disabuik Pileg, pamilihan legislatif, dan pamilihan presiden dan wakil presiden. Sataruihnyo, setelah itu dilanjuikan dengan pilkada, pemilihan kepala pemerintahan daerah. Dalam adaik Minangkabau, mamiliah pamimpin ado babarapo kriteria nan haruih dipanuahi agar mandapekkan pamimpin yang tapek, pamimpin yang sasuai dengan keinginan masyarakaik. Apo sajo kriteria tasabuik, dalam hal iko kito akan ambiak dari pituah Mamak Yus Datuak Papatiah. Ado 11 kriteria dalam pamilihan atau calon pemimpin, yaitu calon pangulu di Minangkabau. Kriteria ko tantu pun cocok kito pakaikan untuak kito mamiliah calon pemimpin, baiak pemimpin negara, baiak wakil rakyat, ataupun pemimpin daerah. Bisa sajo pemimpin-pemimpin organisasi, baiak organisasi sosial, baiak organisasi kemasyarakatan. Apo sajo 11 kriteria yang disampaikan dek mamak kito Yus Datuak Papatiah dalam pituah untuak anak, mari kito samo-samo dangakan. Namun sabalunnyo kito akan mangingek pepatah Minang, kapalang tukang binaso kayu, kapalang cadiak binaso adaik, kapalang alim usak agamo, kapalang paham kacau nagari. Mari kito dangakan apo sajo kriteria untuak manjadi pemimpin di Minangkabau, yaitu pangulu, dan tantu jugo cocok untuak kito mancari kriteria untuak pemimpin negara, pemimpin daerah, atau wakil rakyat, atau pemimpin-pemimpin organisasi-organisasi kito. Mari kito samo-samo dangakan dunsanak kasadonyo, pituah dari Mamak Yus Datuak Papatiah tantang kriteria pemimpin. Sawajah tantang pangulu pamangku adat di nagari, manaruah saraik pamakaian kriteria kecek urang ado 11 bilangannyo. Manolah jinih nan 11, partamo Islam, kaduo musti laki-laki, katigo banda tajunan aia, kaampek balek barakal, kalimo sehat lahia batin, kaanam urang arih babudi aluih, katujuah piduli jo anak buah, kasalapan kasiah jo ibo pado adat, kasambilan manaruah jiwa pamimpin, ka-10 adil sarato jujur, dan nan ka-11 ringan muluik lamak rundiang. Satantang Islam agamonyo, itulah saraik pokok pangka. Salua ugamo Islam tartulak jadi pangulu, saraik sapuluah tak balaku. Sabab baitu kato ayah, nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnyo nyatolah hadis jo Quraan. Adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Kok nyato inyo urang kapia ataupun murtad baliak gagang, gugua sugalo kawajiban tangga rangkaian hak adatnyo. Usahkan ka jadi datuak nak baban pangulu ka dipangku, manjadi sutan pun tak mungkin. Punah warihnyo jadi Minang, babasuah jajak di pusako, haram mamakai namo suku, talantiang di rumah gadang. Baitu bunyi undangnyo, dalia nan indak ragu lai, pasang sudah paku lah mati. Itu nan partamo. Nan kaduo, urangnyo musti laki-laki. Sabab sapanjang ukuran syarak, laki-laki nyato pamimpin babateh pado parampuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Baitu ayat mangatokan landasan hukum syariatnyo. Nan katigo, babanda tajunan aia, jaleh pusako pawarisan. Nyato basasok bajarami, basuo pandam pakuburan, bukan inggok, bukan mancakam, bukan pulo urang malakok talukih di dalam ranji. Nan kaampek, balek barakal. Alun sampai ukuran umua urang tabilang anak-anak di lua saraik tu namonyo. Di adaik Koto Piliang dek karambia tumbuah di mato, warihnyo lansuang dari mamak, buliahlah gala dilewakan walau datuaknyo paja ketek. Namun mamacik tampuak andiko talimpah bakeh nan patuik sampai manantinyo gadang. Nan kalimo, sehat lahia, sehat di batin. Kok badan sakik-sakitan, sakik nan tidak kunjuang cegak, salah bao, kurang anggoto, cacat fisik bak kecek urang di lua bilangan adat. Atau gilo dalang jo pasiak, kandua sabalah tali gitar, nyato baluak kurang panuah, indak baruang bakeh masuak, lakeklah palang pasak adat, pangkek pangulu balarangan. Nan kaanam, babudi akhlak bataratik. Walau mungkin dipandang mato bantuak lai takah pun ado, tapi kok iduik indak babudi, laku parangai busuak anyia, akhlak indak manaruah, ilang patuik jadi pamimpin. Nan bak manitih kayu lapuak, ibaraik manompang biduak tirih, hanyuik sarantau anak buah. Nan katujuah, piduli jo anak kamanakan. Sapantun gubalo tangah padang, ingek taranak takucawai. Siang jago malam batanggang, panjang caliak nyariang pandanga, arih di arek ka malatiang. Alun sakik panawa tibo, baru tagamang lah bajawek, tiok tangih makanan pujuak. Baitu sipaik urang gubalo. Nan kasalapan, kasiah jo cinto pado adat. Babaiak sangko jo pusako, undang-undang bajunjuang tinggi. Kok nyampang ragu jo adat, ati bainggan manarimo, dalam nan iyo baindakkan, antilah jadi pangulu, urang munapiak tu namonyo. Santano lai ka mangawik, adat disaik dipakainyo. Jokok taraso mambarek-i, tibolah cacek tak babandiang, dikatokan adat lah kuno, lah tingga caro bapikia, mahambek garak pambangunan. Di tangannyo adat ka cayia tu nak, bapitaruah atah ka mancik, musang manjadi induak ayam. Nan kasambilan, leadership, pandai manyusun jo maatok, bijak malenggang ka talenggok, sasuai agak jo agiah. Di aluih karajo tukang, indak bakasan sambuang paran, nan bungkuak makanan tarah, nan kasek makanan rawik, sasuai mangko takanak talatak suatu di makannyo. Nan kasapuluah, adil sarato jujur. Adil dalam mahukum, jujur dalam manimbang, di tangah latak tulang pungguang. Sakadar manimbang samo barek nak, jokok maukua samo panjang, tibo mambagi samo banyak, alun sampai hakikat adil, jujur nan patuik diragukan. Sabab baitu kato ayah, samo barek ameh jo perak, ganiah marekan saukuran, dagiang satandiang jo galeme. Itulah zalim banamokan. A, cubo ang pikia, ang ranuangkan nak. Dek ingin babuek adil, jujur nan luruih-luruih tabuang. Ang karek kayu samo panjang, rumah apo nan ka tagak? Ka baalah bantuak rumahnyo, kalau tunggak jo paran samo panjang, rasuak sapanjang itu pulo. Taruih kapado kusen pintu, anak janjang kasau jo laeh, hinggo ka pasak pintu dapua, ukurannyo 4-4 meter. Lai ka jadi rumah? Nah, dek anak baradiak kakak, nan adiak sadang di TK, nan kakak nyato SMA. Diagiah jajan samo banyak, dibari 1.000 surang. Mako kejamlah waang ka nan gadang, indak sampai samangkuak bakso. Lobo namonyo ka nan ketek, jajan paremen 300, minum mambaok dari rumah. A baa mangkonyo adil? Dima talatak kajujuran? Agiah nan ketek 500, bari nan gadang 3000, itu barunyo sadang elok. Mako, hakikat adil kajujuran nak, iyolah malatakkan suatu pado tampek tapakai alua jo patuik, saimbang, serasi, dan selaras. Di jari lataknyo cincin, di langan takanak galang, maliek jo mato batin. Nah, iko sarek nan ka-11, nan pangabisan. Banamo pamimpin tauladan, basambuang ateh jo bawah, sapaham baliak batimba, komunikatif kecek rang kini. Baalah elok bunyi rabab nak, dek pakak urang mandanga, baliau malengah sajo. Mako paralu basiang ateh tumbuah, mamandang di ateh rupo, cito lalu mukasuik sampai, sasuai umpan jo ikan, duduak satondan jo pandayuang. Itulah 11 sarek nak. Itu pulo pandapek ayah sapanjang ilimu nan tasimpan. Mungkin ditambo tak basuo, dek rang cadiak balain sabuik, dek nan pandai batuka bunyi, ujuiknyo ka situ juo. Ayah mambaco nan tasirek, tingga dek waang mamahami. Demikianlah dunsanak kasadonyo, itulah 11 kriteria nan harus dilengkapi oleh calon pemimpin supayo mandapekkan pemimpin nan tabaiak. Apokoh kriteria ko masih dipakai di nagari kito? Apokoh kriteria ko masih dipakai oleh negara kito? Apokoh kito masarakaik alah mamiliah badasarkan kriteria ko, atau hanyo karano pangaruah elektabilitas yang muncul di media, atau permainan media nan kito ikuti tantang berita-berita yang beredar? Namun, banyak kriteria-kriteria yang disampaikan Angku Yus Datuak Papatiah ko nan lah dilipek dek urang awak. Urang awak labiah banyak mamakai kriterianyo hanyo ciek dengan papatah, dek ameh sagalo kameh, dek padi mangko manjadi. Aratinyo, pamilihan pamimpin cenderung titiak tolak partamo di Ranah Minang pado saat iko, pado umumnyo adolah mancaliak lai badagiang, lai bapitih, lai kayo, dengan mangabaikan sisi-sisi lain, kriteria-kriteria yang alah disampaikan dek niniak mamak kito, Angku Yus Datuak Papatiah tadi. Sahinggo wajar tajadi banyaknyo kekacauan di nagari kito, banyaknyo pelanggaran-pelanggaran adaik di nagari kito, seperti tajadinyo jua bali tahadok atau pusako, kemaksiatan-kemaksiatan yang kito caliak di berita, alah umum, razia di hotel-hotel Melati di Ranah Minang, pasangan-pasangan nan indak sah, bacakaknyo kamanakan jo mamak tantang tanah pusako, dan banyak lagi yang tajadi saat kini ko di Ranah Minang. Salah satunyo adalah karano dalam mamiliah pamimpin pangulu, kito indak mamakai kriteria nan lah disampaikan dek mamak kito tadi. Kito hanyo mamakai prinsip lai bapitih manjadi, lai baameh sagalo kameh. Itulah pandapek dari ambo. Silakan dunsanak kasadonyo bakomentar. Silakan kito badiskusi. Mohon maaf ateh sagalo kakurangannyo. Tarimo kasih ateh sagalo paratiannyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.